Ӗҫ профессийӗсен чемпионачӗ малалла пырать. Хальхинче компьютерпа пӗр чӗлхе тупма пултаракансем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Электромеханика колледжӗпе Шупашкарти механикӑпа технологи техникумӗ икӗ кунлӑх ӑмӑрту лаптӑкӗ пулса тӑчӗ. Ҫамрӑксем теорире вӗреннӗ пӗлӗве ҫӗнӗ йышши оборудованипе тӗрӗслеҫҫӗ. Ку пысӑк пӗлтерӗшлӗ опыт. Сеть тата система администраторӗсем малтан компьютерсене хута янӑ. Халӗ вӗсене пӗр тытӑма сыпӑнтармалла. Ятарлӑ сеть компьютерӗ, коммутаторсем, кабельсем – пур кирлӗ хатӗр вырӑнтах. Никита Ильин диплом илнӗ специалист. Каччӑ пӗлтӗр республика тапхӑрӗнче ҫӗнтернӗ. Кӑҫал Раҫҫей шайне тухма талпӑнать. Ӑмӑртура пултарулӑх профессине алла илекенсем те пур. Компьютер дизайнӗпе ӗҫлекенсем чемпионатра иккӗмӗш ҫул. Ҫамрӑксем виҫӗ тӗслӗ ӗҫ тӑваҫҫӗ: сайт дизайнне, унӑн страницисене тултараҫҫӗ тата компьютер программисене шутласа кӑлараҫҫӗ. Пурӗ пилӗк студент хутшӑнать, кашнин уйрӑм проект. Ӑмӑртура пӗрремӗш хут графика дизайнӗпе ӗҫлекенсем те хӑйсене тӗрӗслеҫҫӗ. Кунта пурте хӗрсем. Финала пилӗк студент тухнӑ. Студентсем ултӑ сехет хушши ӗнер логотип, визитка, футболка туса конкурса тӑратрӗҫ. Пурте ӗҫӗпе ӗҫе туса йӗркеллӗ ӗлкӗрчӗҫ. Эпир питӗ хавас уншӑн. Паян вӗсем строительсен строительнӑй организаци валли ҫӗнӗ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Вӑл брошюра. Брошюрӑна паян пилӗк сехет хушшинче туса конкурса кӑларас пулать. Фирма паллипе визиткӑсем, буклетсем тунӑ чухне икӗ сӑрӑ кӑна усӑ курма юрать. Сӑмахсемпе паллӑсен виҫи, тӗсӗ пӗтӗмпех пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кунта пӗр шухӑш пулмалла. Экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх, информаци технологийӗсен тытӑмӗнче хальхи вӑхӑтра универсаллӑ, пӗрмай ҫӗнӗ пӗлӳ илекен специалистсем кирлӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов.